Дойду экономикатыгар уустуктар балларын үрдүнэн Сахабыт сирин социально-экономическай сайдыыта куһаҕана суох көрдөрүүлээх. Бу туһунан республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлигэр буолбут сүбэ мунньахха экономика министрэ Валерий Максимов эттэ. Ол курдук бааловай продукция быйыл 2% үрдүөҕэ, бу дойду ортоку көрдөрүүтүттэн элбэх. Ол гынан баран дойдуга буолар турар кризис хамнаска, табаарга уонна өҥөҕө, сыанаҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар охсор. Ол да буоллар республика атын регионнаргар тэҥнэ республика атын регионнарга тэҥнээтэххэ үчүгэй көрдөрүүлээх. Ити бары таһымҥа үлэ түмүгэ диэн бэлиэтээтэ министр. Сельскохозяйственный улус быһыытынан былаана Госкомитет Арктикаттан 107 миллионнаах харчы ыллыбыт бу 2015 сылга. Ол харчы была в основном ити олень база тутуутугар, кораллары тутууга уонна ити рыбный промыселга саҥа туохтар морозильный установкаларыгын ылан ол морозильный установкалар барыта быйыл навигациянан тиэрдэннилэр уже үлэлии тураллар.